Hais nyob zoo sawv daws, kuv los kaw ob peb qho, ob peb lo lus no rau uas cov phooj ywg sawv daws na, cov uas nej xav ua Facebook kom tau nyiaj na, thiab xav ua YouTube thiab na kom tau nyiaj no ces kuv hais rau nej tias lub sij hawm no lawv yeej khwv tau nyiaj na. YouTube thiab TikTok thiab Facebook peb qho no ces lawv yeej khwv tau nyiaj coj los siv na yom. Kuv yuav tham hnub no mas kuv tham Facebook ntej zog. Facebook no mas uas vib thi kas koj yuav ua kom koj tau nyiaj na no mas raws li kuv phaj no thiab kuv tus kheej yus twb success na yom, yus twb ua tau na, es yus twb pom hais tias yus tau noj ntawd na puas yog? No mas ua li no kuv qhia rau nej, ib no mas nco ntsoov hais tias koj yuav tsum tau smart los yog sau ntawv rau Facebook kom lawv muab koj tso rau qhov khwv tau nyiaj noj na. Sau ntawv mus rau Facebook hais tias muab kuv tus npas xis no tso rau qhov kom ua tau lag luam thiab khwv tau nyiaj noj no ces Facebook yeej yuav tsum tau xyuas thiab tshawb nrhiav tag ces lawv teb tuaj rau koj. Ces nyiaj tsis ntev tej zaum ib ob vij los yog ob peb hnub xwb ces lawv twb tso tuaj rau koj lawm. Kuv qhov mas twb tsis ntev na, zoo nkaus li yog plaub los yog tsib hnub xwb ces lawv twb tso tuaj lawm. Tsis tas li ntawd xwb, ib vib thi kom koj khwv tau nyiaj zoo tshaj nyob rau Facebook no ces ib hnub twg no koj yuav tsum ua kom tau li peb qho content na, ua kom tau li peb yam dab tsi luv luv li ob peb nas this rau hauv tas li na. Ib qho yog li ntawd. Qhov thib ob tuaj mus ntxiv no ces yog hais tias kuv tus kheej no mas kuv tseem ua ntau tshaj qhov peb lwm tau ib hnub. Ib hnub twg no mas koj yuav tsum los ua peb lwm peb lwm los yog ntau tshaj qhov ntawd tau ib hnub mas nws zoo dua, rau qhov tias lawv muab AI coj los mus khoo xwb ces yog lawv pom hais tias koj consistent, consistent no mas yog ua tas li tas li tas li tas li na puas yog? No ces lawv thiaj li muab koj tso rau qhov tias yog ib tug tib neeg active na, nws zoo ntawd na. Ok, ntxiv mus rau qhov ntawd no ces koj yuav tso rau hauv reel los yeej tau nyiaj, koj tso rau qhov nim no streams los yeej tau nyiaj. Ib yam li lawv hais tias hnub no koj xav tau dab tsi na puas yog? Es koj xav tau dab tsi hnub no no koj muab tso rau qhov ntawd los yeej tau nyiaj ib yam. Ho yog koj ho muaj cov phooj ywg thiab cov company npaub li xam cov sponsor lawv ho nyiam koj na, es lawv ho xa lub hnub qub tuaj rau koj no los koj tau nyiaj ib yam na. Ces kuv pom ntawm qhov muag no mas kuv tsis tau pom cov tau ntau ntau txog kaum tawm txhiab tau ib hlis tsis tau pom. Tab sis mas kuv cov phooj ywg na yeej muaj cov khwv tau li ntawm 3000 mus rau 3600 dollar mus rau 4000 dollar tau ib lub hlis twg nyob hauv Facebook na, ces lawv yeej khwv tau li no. Ces kuv los kuv yog ib tug success nyob rau hauv na, kuv yog ib tug nrhiav tau noj nrhiav tau haus thiab nim no yeej tau nyiaj los Facebook na, ces kuv pom hais tias nws yeej khwv tau noj. Nej cov kwv nyob coob coob rau hauv Nyab Laj, nyob hauv Thaib, hauv Nplog thiab lwm lub teb chaws na, nej muaj muaj sij hawm, ces koj nrhiav ib yam dab tsi twg coj los ua rau hauv ib hnub no ua peb lwm peb lwm peb lwm xwb ces koj yeej tau nyiaj. Tsis txhob yog thaij duab rau hluas nkauj saib xwb nws kuj tsis yog thiab, txhob yog thaij duab rau hluas nraug saib xwb nws kuj tsis tau nyiaj thiab, tab sis koj yuav tsum ua kom tib neeg caum koj na. Koj xaiv ib yam li tias ua zaub mov noj, los yog kev lom zem, los yog tas laub, los sis yog neeg lub neej dab neeg dab tsi los kav liam li na, ua ib yam dab tsi twg rau hauv ces koj yeej yuav tsum tau nyiaj xwb xwb li. Tsis tas li ntawd ntxiv mus thiab, nyob rau Facebook no mas koj txhob tham ntev ntev li 20 30 nas this nws tsis ua hauj lwm. Yog koj hais tau no ces koj twb pom kuv niaj hnub hais, nej pom kuv niaj hnub hais no yog puas yog? Koj hais luv luv li ib ob nas this xwb kom nws tseem ceeb xwb ces lawv thiaj li saib tham lub sij hawm. Rau qhov cov tib neeg saib Facebook no mas lawv tsis muaj sij hawm yuav mus saib txog tsheej xuab moos na, lawv tsis muaj qhov ntawd na. Lawv los so tsuag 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 li no seb lawv pom dab tsi thiab lawv ua tau dab tsi thiab lawv saib tau dab tsi no ces lawv tsuas yog saib li ntawd xwb na, kuv qhia nej na. Es nws tsis yog qhov los zaum mloog li YouTube txog tsheej xuab moos, lawv tsis muaj qhov ntawd na. Tsis tas li ntawd xwb, yog koj xav paub ntxiv hais tias nyob rau Facebook no koj yuav ua li cas koj thiaj tau nyiaj no ces kuv qhia koj, koj muab koj lub phone na thaij duab na, thaij koj tus npas xis ib teg ob teg, koj tus account Facebook ib teg ob teg, ces koj coj mus pov rau hauv ib tug AI twg, ces koj coj mus nug AI hais tias yuav ua cas kuv thiaj tau nyiaj thiab yuav ua li cas neeg thiaj caum kuv coob ntawd na, koj coj mus pov rau hauv AI na. Ces lawv mam li qhia koj tias ib ob peb plaub tsib rau koj yuav ua li cas no ces koj ua raws qhov lawv qhia koj ntawd, los sis yog sau ntawv tuaj nug peb cov no los tau ib yam, peb yog cov neeg uas success nyob rau Facebook na yom na. Ces muab xam li ntawd no xwb, tsis tas yog millionaire nplua nplua nuj nyob Facebook tsis yog, tab sis mas zoo tshaj qhov koj mus hauj lwm na, koj mus hauj lwm, koj mus khwv khwv ib hnub ib hnub es tsis pom poj niam me nyuam thiab tsis pom leej twg li na, koj twb tau nyiaj tsis txog peb plaub txhiab lawm. Tab sis ib hnub no koj nyuam qhuav los tham tsuag tsuag li ob peb nas this koj pov rau Facebook xwb koj twb tau nyiaj peb plaub txhiab tau ib lub hlis. Ces qhov no kuv xav hais tias yog ib qho zoo na. Es nej cov kwv thiab cov muam sawv daws nej nyob hauv Nplog hauv Thaib thiab hauv Suav teb Nyab Laj teb tej no no ces nej los ua los yeej tau. Yog thaum twg koj pov kev yam dab tsi rau Facebook na yom, Es ib pliag zoj xwb na, neeg saib kiag txog li 1000, 1000, 2000 leej li nej cov caum kuv ntag na. Ces kuv li mas hauv YouTube no ces kuv tsis muaj sij hawm los mus kov, kuv tsuas focus rau Facebook xwb na. Tiam sis YouTube los yog kuv tus caij kuv yuav los kov thiab. No ces uas zoo li cas? Nej cov nej saib kuv na, nej pom kuv tib pom ib qho dab tsi rau hauv xwb ces neeg twb saib txog li 1000, 2000 leej na. Yog thaum neeg saib coob npaum li no lawm no ces koj yeej yog ib tug success nyob rau Facebook na, ces koj yeej muaj ua kaj tau nyiaj ntau lawm. Es ua tsaug na, es kuv muab tham li ntawd xwb, yog leej twg ho xav paub dab tsi ntxiv ntawd los tiv tauj tuaj, peb mam li sib tham dua. Es ua tsaug na.